Seo blaise go chud go na scéalta bhí agan é tuairisc an seachtain seo. Curthair lead na cáilir múntaíochta go bhfuil curthaige maslach agus neamartach acu i leanna Gaeilge agus phobal na Gaeilge. Déir an taithir bríon ó fearraí sagart páirs a chuidóir go bhfuil an cháile ag caitheamh le múntaí Gaeltachta agus Gaeilge mar hir an iad an 10 grád. Ag tagart gan scéil sin tuairisc tír an teachta dála éimeann ó cuid ar líor bhreadgur sa dál an monach sé fóchas sa comhairachta le plé le cás na teanga. Tír an teachta ó cuid ar an tíoach clúsán an chóir tearsúcháin a chaithimh ar bhain curtaise nar bhíon an Gaeilge á labhairt sa siúman na dála. Déir an tarnaí aanta melda mé gúiltí agsúil lena féinúlacht Gaelach a Tuairisc agus í scór bliain in na cúnaí London. Ag leabhart sil le tuairisc faoin na sráid nuair telefíse an leabhar nótaí le melda mé Déir sí go bhfuil sí ar bís faoin deis fille ar a dúchas. I gcuirsaí an náisiúnta bhíní ar gcóragraí radbhain Mercus dún cén fáil go bhfuil spéis ag na meán ar fud an domhan in olltáchan i dtíorbeag ar imil an Aontas Eorpaí an Tlómhaic. Agus ar deire dunis Alex Hymans dún cé chuí bhfuil a gaiirí leis agus é imí a céir bhí ón na meán hóisiilta. Tá na scéalta sin agus neart eile le léamh inis ar tuairisc.